Бүгін адам да жоқ, я? Жандос, мен саған бірдеңке айтқым келіп тұр да, маған бір жігіт ұнап жүр де қатты. Сен оны қатты танисың. Ну, қатты емес, сен оны танисың бір сөзбен айтқанда, кішкене қобалжып тұрмын да. Сен маған қалай айтсам болады? Ол жігітті жақсы көретін сияқтымын. Уақыт келді деп ойлаймын. Жандос, мен сенсіз өмір сүре алмаймын. Мен сені қатты жақсы көремін, Жандос. Жандос? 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 Қалма? Кім? Жансая? Иә, Жансая. Кімен кетіп қалды? Қызық өзі Жансая бар ғой. Неге? Жай әшейін көңіліне алмайық қой. Айтпақшы, Аделя. Саған көптен бері айта алмай жүрген бір нәрсем бар. Бүгін айтатын уақыт келді ғой деймін. Мен негізі сені бірінші рет көрген кезде. Кешірші. Ау, Жан. Иә. Кешке боспын. Иә, барайық. Бекжан, сағат 7-де келші, иә? Ну что ты, братишка, прийти? Обида залита в груди. Не можешь ни хавать, ни пить. Жандос? Қайқа жүгіріп кетіп қалдың? А? Жандос? Естідің бе мен айтқан нәрсені? Жандос? Жандос, не істеватсың? Неге жауватсың? Әкет бұратсың, Жандос? Жандос! Жандос, мен сені сүйем!